Эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни пӗрчӗ сывӑ та паха пулмалла. Республикӑра ҫураки валли вӑрлӑх тӗрӗслеҫҫӗ. Ӑҫта ытларах уҫӑлса ҫӳреме килӗшет? Тӗп хулара хӑш вырӑна чи малтан тирпейлессипе иртнӗ сасӑлава пӗтӗмлетнӗ. Хӑнара пуканесем Шупашкарта регионсен «Карусель сказок» фестивалӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗрӗҫченӗн хӗрӳ тапхӑр ҫураки ҫывхарать. Эппин хире тухма хатӗр тӑмалла, вӑрлӑха тасатса пӗтермелле, техникӑна юсамалла, минерал удобренисене те вӑхӑтра кӳрсе килмелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсен те ҫак кунсенче ӗҫ нумай. Тӗплӗнрех сюжетра. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать. Ҫакна ҫӗрӗҫченӗн асрах тытмалла теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче тӑрӑшакансем. Вӗсем вӑрлӑх пахалӑхне тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Тасалӑхне тӗрӗслетпӗр, хурт-кӑпшанкӑсенчен те пӑхатпӑр и нӳрӗклӗхне пӑхатпӑр. Процент схожести тӗрӗслетпӗр те вара унтан документ паратпӑр ял хуҫалӑхсене. Республикӑри хуҫалӑхсем 50 000 тонна ытла вӑрлӑх хатӗрлесе хӑварнӑ. Анчах унран 71 проценчӗ кӑна акма юрӑхлӑ. 14 000 тонна ытларах кондицине ларман вӑрлӑх пур. Вӗсенчен 13 000 тонни вӑл ҫум курӑк ҫӳп-ҫапсемпе хутӑшса кайнӑ. Ҫавӑнпа кондицине ларман. 1000 тонна ытла вӑрлӑх нӳрӗк ытларах тытса тӑрать хӑйӗнче. Ҫавӑнпа кондицине ларман. Ку вӑрлӑха ӗнтӗ, ҫак вӑрлӑха вӑрлӑх тесе шутлама юрамасть. Ӑна типӗтсессӗн те халь вӑрлӑх тӑваймастӑн унтан. Нумай хуҫалӑхра халӗ вӑрлӑх тасатаҫҫӗ. Уйрӑмах Улатӑр, Муркаш, Красноармейски районӗсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Унта кондициллӗ вӑрлӑх 50 процентран кӑшт ҫеҫ ытларах. Кӗркунне ял хуҫалӑх предприятийӗсем вӑрлӑха тасатмасӑрах кӗлете кӗртсе хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман каласа хӑварас килет ял хуҫалӑх предприяти руководителӗсене вӑрлӑха кӗркунне хатӗрлемелле, кӗркунне кӗлете кӗртиччен тасатса типӗтмелле. Ҫак ӗҫсене кӗркуннех туса хӑварсан вӑрлӑх кондицийӗ хӗллехи вӑхӑтра чакмасть, лайӑх пулать. Вара вӑл ҫуркуннечченех тӑрать. А хӗллехи вӑхӑтра тасатмалла мар пулать ӑна. Ҫав ҫуркунне енне кайсассӑн, если кондицине ларман пулсан, вара тасатмалла ӗҫсем пулма пултараҫҫӗ. Специалистсем фитоэкспертиза ирттерсе вӑрлӑх мӗнпе чирленине те тӗпчеҫҫӗ. Кӑҫал анлӑ сарӑлнӑ чирсенчен пӗри септориоз. Пӗлтӗр ҫулла сивӗ ҫумӑрлӑ пулни ӑна аталанма пулӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ӑшӑ вӗри ҫанталӑка килӗштерекен бактериоз чирӗ сахалланнӑ. Септориоз ытларах тырсем ҫинче пӑхсан ҫавракасем пулаҫҫӗ, хура ҫавракасем. Ҫав вӑл нумай тырӑн тухӑҫне пӗтерет. Пулас умӗн тырӑсем лайӑх пулса ҫитмеҫҫӗ, вӗсем пӗчӗкрех пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пур хуҫалӑхӑн та вӑхӑтра имҫамламалла тата тӗрӗс имҫамсем суйламалла. Кӑҫал ҫурхисене 320 000 гектар акса хӑвармалла. Кашни пӗрчӗ сывӑ та паха пулсан тухӑҫӗ те пысӑк пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов. Кӑҫал Шупашкарта хӑш лаптӑка хӑтлӑлатассипе ирттернӗ сасӑлава пӗтӗмлетнӗ. Протоколсене кашни районта обществӑлла комиссисен ларӑвӗсенче ҫирӗплетнӗ. Сасӑлав кӑтартӑвӗсем пуриншӗн те кӗтменлӗх пулнӑ. Йӗркелӳҫӗсем ҫынсен хастарлӑхӗпе кӑмӑллӑ. Пӗтӗмпе 151 000 ытла суйлавҫӑ хӑйсен кӑмӑлне пӗлтернӗ. Мускав районӗнче сасӑлава уйрӑмах кӑнтӑр хӗвеланӑҫра пурӑнакансем нумайӑн хутшӑннӑ. Вӗсем салют культура керменӗ ҫывӑхӗнчи лаптӑка йӗркене кӗртесшӗн. Районӗпе ку объект иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пӗрремӗшӗнче Мускав ҫыранлӑхӗ, виҫҫӗмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳрем. Калинин районӗнче те кӑтартусем питӗ кӑсӑклӑ. Сасӑланӑ чухне мӗнпур списка кӗртнӗ суйлавҫӑсенчен 40 процента яхӑн ҫак рейтингпа сасӑланӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Ҫак пӗрремӗш виҫӗ вырӑнне илсессӗн, иккӗмӗш вырӑнӗ вӑл пирӗн Калинин районӗшӗн сасӑларӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑн вӑл пулчӗ пирӗн Красная площадь, иккӗмӗшӗ вӑл пулчӗ пирӗн Кадетская школа и пӗрремӗш вырӑн ҫак Шупашкар универмаг ҫумӗнчи благоустройство тумалли ҫинчен сасӑланӑ ыйтушӗн вӗсем сас пачӗҫ. Шупашкар универмаг таврашне йӗркене кӗртессишӗн ҫӗнӗ кӑнтӑртисем кӑна мар, хула варринче пурӑнакансем те сасӑланӑ. Ку объект Ленин районӗнче те малти вырӑна тухнӑ. Пӗтӗмӗшле хулипе илсен те ҫак сквер чи нумай сасӑ пуҫтарнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта Мускав ҫыранлӑхӗ, виҫҫӗмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳрем. Халӗ хула влаҫӗсем ҫак кӑтартусене шута илсе ӗҫлӗҫ. Ҫакӑн пек сасӑлав Ҫӗнӗ Шупашкарта та пулнӑ, унта 14 000 ҫын хутшӑннӑ. Чи нумай сасӑ Винокуров урамӗнче ҫуран ҫӳремелли вырӑн пухнӑ. Суйлавҫӑсен утмӑла яхӑн проценчӗ ун майлӑ пулнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта ача-пӑча пултарулӑх центрӗ ҫывӑхӗнчи лаптӑк, виҫҫӗмӗшӗнче Тӗкӗрӗҫ ҫырми. Ҫӗнтерӳҫӗ территорине федераци программипе усӑ курса кӑҫалах хӑтлӑлатӗҫ. Улатӑрта вара сасӑлав паян иртет. Ҫынсем хӑш лаптӑка йӗркене кӗртессишӗн 19 сехетчен обществӑлла хӑй тытӑмлӑх пӳлӗмӗсенче сасӑлама пултараҫҫӗ. Списокра 7 объект. Вӗсенчен тӑваттӑшне суйласа илсе чи малтан тирпей-илем кӗртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев волонтерсен юхӑмне аталантарассипе ӗҫлекен канаш йӗркелес пирки указ кӑларнӑ. Чӑваш Енре ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗ ӳссе пырать. Паянхи кун пин те ултҫӗр пӗрлешӳ тата пилӗк организаци шута илнӗ. Вӗсем аллӑ пине яхӑн ҫынна пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Пирӗн республикӑра тӗнче шайӗнче иртекен ӗҫ-пуҫ валли те волонтерсене хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр тӗп хулара пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен 19-мӗш фестивальне йӗркелеме пулӑшакансене вӗрентнӗ. Кӑҫал вара Шупашкарта, Хусанта пулакан професси ӑсталӑхӗн World Skills чемпионачӗ валли волонтерсене хатӗрлекен центр уҫӑлнӑ. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен ун хыҫҫӑн эсир Шупашкарти хӗрача экологие лайӑхлатмалли хатӗр шутласа кӑларнӑ пирки пӗлӗр. Ҫавӑн пекех Атӑлта ӑшӑ ҫӗршывсенчи ҫынсем шыва кӗни ҫинчен каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Петровский хлебокомбинат предлагает новинку. Ржаной хлеб посадный на льняной и полбяной муке без дрожжей. Сейчас по суперцене 14 рублей. Петровский на страже качества. Аван-и пирӗн килес ҫанталӑк ҫинчен Александр Осипов пӗлтерет. Программӑн генеральный партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк кӑштах юр ҫӑвать. Кӑнтӑр енче вӑйланать. Ҫил ҫур ҫӗрпе ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫ енчен ҫеккунтра 4-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 3-4 градус сивӗ, Шупашкарта тӑваттӑ. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 740 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 87% таран. Тӑхӑнман ҫӗлӗкӗн тӳпи якалмасть тенӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Только сейчас новинка от Петровского. Ржаной хлеб посадный на льняной и полбяной муке по суперцене 14 рублей. Петровский на страже качества. Посадный по суперцене 14 рублей. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫурхи йӗпе-сапара ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ мӗнле пулӗ? Ҫакӑн пирки Чӑваш радиори пирӗн ӗҫтешсем йӗркелекен уҫӑ калаҫу кӑларӑмра сӑмах пырӗ. Студи хӑни Шупашкарти водоканал пӗрлешӳ директорӗ Владимир Васильев. Вӑл шыв-шур вӑхӑтӗнче предприяти мӗнле ӗҫлессе тата Таса Атӑл программа мӗнле пурнӑҫланни пирки каласа кӑтартӗ. Унсӑр пуҫне итлекенсен ыйтӑвӗсене те хуравлӗ. Шӑнкӑравсене эфир вӑхӑтӗнче 56 19 73 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Кӑларӑм ыран ҫичӗ сехетте вӑтӑр минутра пуҫланать. Паян пуканеҫӗсен пӗтӗм тӗнчери кунӗ. Ҫавна халалласа Шупашкарта вуннӑмӗш хут «Карусель сказок» фестиваль уҫӑлчӗ. Уявра Сочирен, Мускавран килнӗ пукане театрӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Баскакова сюжетӗнче. Пӗрремӗш хут юмахсен каруселӗ икӗ пин те пиллӗкмӗш ҫулта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пилӗк хулана пӗрлештернӗ. Фестивале йӗркелекенӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ. Тӑватӑ ҫултан унта ытти регионти пукане театрӗсем те хастар хутшӑнма пуҫланӑ. Пӗр сцена ҫинче харӑсах виҫӗ театр. Фестиваль Шупашкарти, Мускаври тата Сочири пукане театрӗсене пӗрлештерчӗ. Уява артистсем чи лайӑх ӗҫсене илсе килнӗ. Форума ҫӗршыв тӗп хулинчи «Отражение» театр уҫрӗ. Вӗсем куракансене пилӗк спектакль сыпӑкӗпе паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ пукане ачасене кӑна мар, аслисене те кӑсӑклӑ пулчӗ. Кашни хӑйӗн концерт номерӗсене кӑтартать. Ҫавӑнпа та паян хӑйне евӗрлӗн те пирӗн гала-концерт тесессӗн юрать. Мӗншӗн тесен кун пек номерсене пирӗн Шупашкарти куракансем курман. Чӑнах та тӗлӗнмелле номерӗсем. Унта, мӗнле калаҫ, пирӗн трюклӑ марионеткӑсем теҫ, вӗсем те ҫав тери нумай. Тата ӗнтӗ пӗрремӗш хут ытти спектакльсенче пур артистсене курма май ҫук. Паян вара пӗтӗм артистсем сцена ҫинче пӗр вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. Фестиваль ҫамрӑк артистсене ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшать. Шупашкарти культурӑпа искусство институтӗнче вӗренекен студентсем кӑвакарчӑн мюзиклӑн сыпӑкне вылярӗҫ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни питӗ пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ пуканеҫӗсем. Эпир те тӗрлӗ театрсене куратпӑр. Тепӗр чухне пирӗн те вӗт-ха пирӗн театрта ҫавӑн пек урӑх хуласенчи фестивальсене хутшӑнать. Пӗр-пӗринпе паллашни, пӗр-пӗрне курни питӗ пысӑк усӑ кӳрет тесе каласшӑн. Сочирен килнӗ саквояж театр марионетка пуканесемпе ачасене цирк кӑтартрӗ. Клоун, балерина, арӑслан тата ытти сӑнарсем тӗрлӗ хускану туса тӗлӗнтерчӗҫ. Артистсем ҫак жанр чи авалхи тата йывӑрри пулнине палӑртрӗҫ. Ачасем хаваспах пуканесемпе вылярӗҫ. Уяв программи тулли те кӑсӑклӑ пулчӗ. Шупашкарти фестивале хутшӑнма ҫитес уйӑхра Мари, Тутар Республикинчи, Чӗмпӗр облаҫӗнчи тата Ненец автономи округӗнчи театрсене кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Виктор Степанов. Ҫӳп-ҫап тирпейлес ыйту хулара пурӑнакансене те, ял ҫыннисене те шухӑшлаттарать. Уйрӑмах пластик савӑтсемпе йывӑрлӑх нумай. Ку тӗлӗшпе Шупашкарти 44-мӗш лицейра вӗренекен Анастасия Стеньшинӑн проекчӗ пулӑшма пултарать. Вӑл пластик савӑт-сапана тирпейлемелли хатӗр шутласа кӑларнӑ. Хальлӗхе вӑл хут ҫинче ҫеҫ. Ҫӗрмен материала тӗп тума ятарлӑ бактерисем пулӑшаҫҫӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Раҫҫейри агентство 100 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӳп-ҫап тирпейлемелли хатӗре кӑҫалах ӑсталама палӑртаҫҫӗ. Хӗр ҫакӑнпа чарӑнса тӑрасшӑн мар, вӑл аслӑ шкула химипе биологи факультетне вӗренме кӗрес, ҫутҫанталӑк ыйтӑвӗсемпе малалла ӗҫлес тӗллевлӗ. Шупашкарта вакра шыва кӗме юратакансен йышӗ ӳсет. Ҫветтуй Троица ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗ ҫумӗнчи пӑрлӑ шывра тӗп хулара пурӑнакансемпе пӗрлех кӑнтӑр ҫӗршывсенчи ҫынсем те чӳхенсе тухма кӑмӑллаҫҫӗ. Моржсем тренировкӑна эрнере икӗ-виҫӗ хутчен пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хӑйсене пӗр ҫемье пекех туяҫҫӗ. Якку ван Никерк Кӑнтӑр Африка Республикинчен. Юр вӑл пӗрремӗш хут иртнӗ ҫул чӳк уйӑхӗнче Раҫҫее килсен курнӑ. Кӑнтӑр ҫынни малтанах хӗвелшӗн питӗ тунсӑхланӑ. Телевизорпа хӑйсем тӑрӑх пӑрлӑ шыв яракан ҫынсене курсан ҫав тери тӗлӗннӗ, кӑсӑкланса кайнӑ. Ҫакӑ сывлӑхшӑн усӑллине пӗлсен хӑй те тытӑнса пӑхас тенӗ. Унччен пальма айӗнче хӗртӗннӗ арҫын пӑрлӑ шыва виҫӗ уйӑхра хӑнӑхнӑ. Халӗ вӑл юр тӑрӑх ҫара уран пӗр ҫухрӑм утма пултарать. Вакка иккӗленмесӗрех чӑмать, кӑмӑлӗ тулнипе юрласа ярать. Пӑрлӑ шыва кӗнине нихӑҫан курман Кӑнтӑр Африка Республикинче пурӑнакан тӑванӗсем Якку ван Никерк ухмаха ернӗ тесе шутланӑ. Чӑваш Ене килсе курсан вара хӑйсен шухӑшне улӑштарнӑ. Интернационаллӑ ВАКра ҫавӑн пекех Шупашкарта ятарлӑ программӑпа вӗренекен Венесуэла, Гватемала, Индонези, Итали, Франци ҫамрӑкӗсем чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Пӑрлӑ шыва кӗрекен ватӑлма пӗлмен тесе халӑхра ахальтен каламаҫҫӗ. Халӗ моржсем ака уйӑхӗнче пулакан тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Лидия Галактионова, Виктор Степанов. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.